じゃあこの一本は私が預かっておこう。 Until you're old enough. 君が大人になって何かに寄りかかりたくなったら Once you're old enough and ready to develop an addiction, let me know. Wait, what happened? Wasn't he getting choked out? Whoa. Oh no. This cigarette. Easy revenge. Oh. So emotional that moment. Is it me or? Oh. No fear. Who's afraid now? 姫野先輩、もうすぐ俺も行きます。I was not expecting that. Oh my god, you're next, bitch. Sorry for the language. If I would be her, I would be beyond terrified right now. Wow. That show is never with the title they have. I'm expecting a big fight. I'm ready. I think. Heavy. 殺すな。Oh. Remember me? 小紅、お前はどうして公安に残ったんだ？もうすぐボーナスが出るので。She needs the money. Hey, it's the dynamic duo there. Zombie meat? 肉は肉じゃろ。豚も牛も人も同じじゃ。全然違うね。Stop fighting. Oh shit, here we go. こいつら気づいてね。Nope. 大きな声出すなよ。わしの名はパワー。こいつらなら勝て。勝負じゃ。Oh my god, here we go. デンジ、わしについてこい。 Look at Denji. He's just like, わしは逃げてない。気高い。美しい。 I am proud, I am beautiful, and there's a giant zombie. 見てろ。そして言い伝えろ。パワーが一番最強だ。 She's crazy, and I'm there for it. Oh my god, wake up, dude. Get some Red Bull. Or have 5 coffees like me. Oh, he's ready. Oh, face to face. 待て待て待て。少し話さないか。Oh, you want to talk? お前の態度次第じゃ、俺たちは投降するつもりだ。俺たちはただ怒りを収めたいだけなんだ。Satisfaction? That's a trap. デンジ、お前はこいつらの仲間と俺のじいちゃんを殺した。その償いをしてほしい。てめえのお仲間もじいちゃんもゾンビなってたから殺したんだぜ。Yeah, and they killed him first. 学歴のねえバカすぐ嘘つきやがる。No, it's the truth. ゾンビも元は人間。そいつらを殺してお前は心が痛まないのか？全然。Nope. そんな俺でもな。うっかりゾンビを殺しちまった夜には眠れなくなるぜ。Well, not Denji. 少しでも人の良心が残ってるなら、俺たちにおとなしく殺されねえか。What? No. やだ。Good answer. じゃあ切り殺してやるよ。やってみろよ、Yeah! Bag! Oh shit, here we go. 俺を切り殺すんじゃねえのかよ。 Oh yeah, he's had training.
Oh my god, this is good. They're made to fight. Whoa, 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 whoa! Oh! This is like superhero action fighting on rooftops of buildings and shit. I love it. 前よりは動けるみたいだが。デンジ、お前は何のために戦ってる？ He wants to bone his boss. だからさっさとてめえ倒してマキマさんに褒めてもらうんだ。 There you go. お前は俺には勝てねもう勝ったつもりでいんのか？俺はまだ死んでねえぞ。え。そこだ。You Holy shit. Yo. Yeah, run. Whoa. I don't like when he does that. Oh no! At least he's not cut in half this time. 禁止にしようぜそれ。ほざけ。No! What did he do? Ah. Really? Both his arms? 終わりだ。もう戦えないだろう。じいちゃん殺したこと、死ぬ前に謝罪しろ。まだ戦えるぜ。 Oh yeah, there's one blade left. 頭んチェーンソーが残ってるからね。バカが。Oh! Wait. じいちゃんにも教わらなかったか。聞き時ってやつをよ。じいちゃんに謝罪しろ。そうしたら楽に殺してやる。Oh shit. ご丁寧に頭狙ってくれてよ。あんがとなバーカ。 What? ジジイに教わらなかったか？ Oh shit. 獣が狩人の言葉信じるなってな。Wow! This is like a JoJo episode.